What if umakyat kaya ako sa jeep, tapos mamigay lang ako dito? Hi sir! Happy Valentine's Day po! Valentine's Day po! Sticker po. Ay, sticker po! Let's follow nyo po kami! Follow nyo kami sir sa Facebook po. Sticker sir! Happy Valentine's Day po! Thank you po! Happy Valentine's Day po! Happy Valentine's Day po! Follow niyo po kami. Eh, sorry po! Pinara! Pinara! Happy Valentine's Day po! Po yan, sir. Sticker. Sir, ano bang una nyo naiisip pag narinig nyo yung salitang Valentine? Siyempre, kulay pula. Yo, thank you po! Valentine's Day po! Happy Valentine's Day po! Follow niyo po kami sir sa page. Baka may kailanganin kayo in the future. Opo, sticker po. Sir. Ma'am, Happy Valentine's Day. Follow po kami ma'am sa page. Thank you po. Ma'am, Happy Valentine's Day po. Follow niyo kami ma'am sa page, Facebook po. Thank you po. Happy Valentine's Day po. Hi mga kagawa. Konti na lang po. Konti na lang. Hindi kasi kayo. Sobrang init. Yung mga singer dyan, ano na. Ay, nako.